First King chapter 20, verse 1. Ahab in Syria mite kisatpi a jo. Syria lengpa Ben-hadad kitipa chun asepaite abonchan akhom soh keijin ahile, ama panpi mongmong chu leng 32 alhingin sakol tampi le kangtalai tamtah ahin, chuin ama akon touvin Samaria khopia aga umin akisatpi tai. Ben-hadad hin Samaria khopi sunga Israel lengpa Ahab henga mi asot ton le phabep asolin, ajah a agasei tai. Ben-hadad chun hitin aseiye, nadangka le nasana chu kei ding ahin, najite hoitah tah ho le nachate jeng jong kei ding ahin, tin aseiye, agatisah e. Hichun Israel lengpan adonbut in, Vo lengpa, chule kapu nangma nasei bang bangin kei jong kanei jouse jong abonchan nanga ahitai, ati. Ahinla asot to le ho chun ahung kit uvin asei tauve. Ben-hadad chun hitin aseije, keiman nahenga mi kahin solin hitin kaseisah me, nadangka le nasana chu najite le nachate keima neipedoh loiyin kamiten kati me, ahinla tua hi keiman jingteng tu phat don tah hi kasepaite kahin sol ding, amaho hin nangma insung jong akhol uva, nasepaite insung jouse jong akhol soh kei diu, ipi hijongle adei dei atham kha chanu chu anop nop a abol uva, akilah nom nom akilah jing diu ahi, tin aseiye, atiuve. Chuphat in Israel te lengpan gamsunga loi upa chengse akou khomin asei tai. Hiche in tah in heuvin lang chule vetimun, hiche Ben-hadad kitipa hin kinahna ding ahol tai. Ijeh inem itile aman kajite le kachate keima dangka le kasana kilhahna dingin mi kahin solin, hicheng hi ka it lou hel ahitai, ka itpeh lou hel ahitai, ati. Chutah chun gamsung loi upa chengse le mipi lengpa jah a aseijun, ngaisah peh dan lang nop jong nop peh da hih, peh tahih in, atiuve. Hichun lengpan jong Ben-hadad asot to le ho jah a chun asei tan ahi. Kapu lengpa chu naseipeh tauvin, amasa nangma nahin ngeh chengse nasohpa keima hi kabolpeh soh kei ding nahi nai. Ahin tua nasei vang hi nabolpeh jou taponge, tin aseiye, atiuvin ati. Hichun sot to le ho chun akipatdoh paipai uvin Ben-hadad henga thu ahin lhut kit tauve. Chutah chun Ben-hadad jong hin asei pai jingin mi asolin ajah a asei tai. Kanungjuia mipite dinga hi Samaria khopi sunga vut di jing jong khut dim khat chenga achan khop lou khop uva, kalhah louva ahile doi le kauvin keima eithat hen lang aval helin jong eibol jing hen, ati. Hichun Israel lengpan adonbut in Ben-hadad jah a ana seipeh tauve. Kasal agalvon kivonsa chu kiletsah da hen lang kisuhlhah kit da hen, tin aseijin ana tiuvin ati. Ben-hadad chun lhambuh sunga lengdang ho chu toh ju adon pet uvin hiche thu kisei hi ajan, hijeh chun asepaite jah a asei tai. Napanmun cheh kijot tauvin ati ahile amahon jong akhopi kisatpina dia ama panmun cheh akijot kei tauve. Hichun vetan themgao khat hin Israel lengpa Ahab chun ahin nailut paipai in thu asei tai. Pakai in hitin aseije, nangman hiche miho nasatah a kihon lullulpi khu namun am, vetan tunia keiman amaho khu nangma khut a kapehdoh ding ahi. Chutengle keima hi Pakai kahi ti nangman nahetdoh ding ahi, ati. Chuphat in Ahab jong chun adong paipai in, koi pen vangin em, atile aman jong aseijin, gambih dunga gamvaipo a pang ho sepai thahat vanga najo ding ahi, tin Pakai in aseije. Hichun Ahab jong chun achutile koi joh in gal asat pat ding ham, ati ahile aman adonbut paijin, nangman ati. Hijeh chun Ahab in gambih dunga gamvaipo a pang ho sepaite chu asimtoh in ahile mi 230 alhing uvin, amaho bana chun Israel chate abonchauvin asimtoh a ahile 7000 alhing uve. Israel te chu nisa sunkim laiya akondoh uvin ahile, Ben-hadad chu apanpi leng 32 ho chutoh lhambuh sunga dunga ju ana don uvin, ana kham pet tau ahiye. Gambih dunga gamvaipo a pang ho chu che masa ahiuvin, Ben-hadad chun sepai gollhang ho asol masan ahile, amaho hin ajah a ahung sei uvin, Samaria khopia konin mi ahung vaikon doh tai, tin asei ui. Benhadad chun aseijin, miho chu chamna thubol a hung hijongleu ahingin hin kai un lang, gal thusei a hung hijongleu ahing maman hin man uvin, ati. Hitobanga hi gambih dunga gamvaipo a pang ho sepaite chu khopi sunga kona potdoh ahiuvin, Israel sepaiten amaho nung ajui u ahi. Israel sepaite chun amaichang teh in akitopi cheh, athat uvin ahile, Syria sepaite ajam jam jing uvin, Israel ten amaho nung adel del jing uve. Ahin Syria lengpa Benhadad vang chun sakol in alhai in, sakol thim miho chutoh ajamdoh tauve. Israel lengpa chu apotdoh in, sakolte jong akang talai jouse jong amansuh hel in, Syria mite chu asat jap jel jul jingin, hatah in athat gam e. Hichun Israel lengpa henga themgaopa chun ahung vahlut kit in ajah a aseitai, hung inlang, hung kicholdon, ipi nabol ding ham ti phatechan hung geltoh temin, ijeh inem itile chavang lai le nangma kisatpi ding Syria lengpa hung kon kit ding ahi, atipeh e. Hichea hin Syria lengpa sepaiten ajah a asei uvin, Israel te Pathen khu thinglhang gama Pathen jing ahi jeh uva, Israel te khu eiho sanga thahat jo thei ahi bouvui. Hijeh chun phaichama kisatpi leu hen, amaho sanga eiho ihat jo teitei diu ahi nai. Chuteng le tun hitin thilbol temin napanpi lengte hi ama panmun cheh a konin haisah soh kei inlang, amaho khel hin sepai lamkai jing koi jon, chuteng le nangma nathi gamsah sepaite jat mama chu simdoh kit intin, simdoh kit inlang, sakol khat khel in sakol khat holdoh in, kangtalai khat khel dingin kangtalai khat ma holdoh jingin. Chutah le eihon Israel te chu phaicham laiya kisutopi u hite. Iti jongle amaho sanga ihat jo teitei diu ahi, ati tauve. Hijeh chun amahon asei u hi Benhadad jong anomin hitobang bang chun abol tai. Chavang ahung lhun phat in Benhadad hin Syria sepaite asimtoh in Israel toh kisat din Aphek lama ache tou tai. Hichuin Israel chate jong akisimtoh uvin neh le chah ding akigong tauve. Chuin Syria mite sat dingin akon un ahi. Israel chate chu Syria mite masanga kelcha hon lhomcha bangin ngahmun akisem uvin Syria mite vang chu gamsung a chah lha jing uvin ahi. Chuin Pathen mi khat hi ahung vahlut in Israel lengpa jah a ahung sei tai. Pakaiyin hitin asei e, Syria miten Pakai hi thinglhang Pathen ahin, phaigam a Pathen ahipoi tia asei u ahin. Hiche jeh a chu keiman hiche mipi khu kilhon lellul jing pi khu nangma khut a kapehdoh ding ahin. Chuteng le nanghon jong keima hi Pakai kitipa chu kahi neihetdoh diu ahi, tin asei in ahi, ati. Hitihin Israel te le Syria mite chun ni sagi sungin akimai ngat tun ngahmun apansan cheh uvin ahi. Ni sagi lhin nin vang gal akisat tauve. Hichea hin Israel chaten Syria mite chu nikhat sungi sehseh in tol sepai jing jong mihem 100000 jen asat chap jing tauve. Israel chaten athamo chengseu jong chu Aphek khopi sung lama ajamlut soh tauve. Khopi sunga kidalha ahing nalai mihem 27000 jong kulpin achim den kit tai. Benhadad jong ajamin khopi sunga chun indan sung nung langa ajamlut tai. Hichun Benhadad jah a chun asepai ten asei tauve, lungset tah in vetemin, Israel insung lengte hi mi hepi them tah leng jing ahiuvin tin keihon kaja tauve. Hijeh chun eihon khaodip pon itaibu chenga kivei u hitin, iluchang uva khaohol kivei u hitin, chuteng le Israel lengpa henga chun gapotdoh jing timu hite. Ijeh inem itile ama khun naheng hoi mel jong het ahipoi atiuve. Hijeh chun amahon ataibu dung uva khaodip pon akivei uvin, aluchang uva khaohol akivei uvin, akikhi uvin, Israel lengpa henga acheuvin asei tauve. Nasohpa Benhadad chun aseije, nahenga katao ahi, naheng hoi teitei in ati, tin asei tauve. Ahab chun adongin, Benhadad hing nalai ong, ama chu kagolpa ahibouva chu, ati tai. Benhadad sepaite chun ipi ahin seidoh ding ham ti ngah lel geuva um ahiuvin, hijeh chun Ahab thusei ban chu kin loi tangin asei pai jing uvin ajah uva asei tai. Ahing nai, nasopin nagolpa Ben-hadad chu, atiuvin, hichun Ahab in jong asei tai, cheuvin lang gapuidoh tauvin ati chu. Chutah chun Ben-hadad jong chu Ahab henga ahung vahdoh pai tai chuin, Ahab in Ben-hadad chu akangtalai chunga akaldoh sah pai pai tan, hichun Ben-hadad in Ahab jah a asei tai, Kapan napa alahpeh khopi jouse chu abonchan keiman nang kale kit ingting, kapan Samaria khopi sung abolna bang bangin, nangin jong Damascus khopi sung khu nang din mong monga kailhang tampi nasemdoh thei ding ahi, tin asei. Hichea hin Ahab chun asei tai, Hitobang ding chun ken jong nang nalha tange, atin ahi. Chujongle hitobang chun Ahab hin Ben-hadad chu chutoh kitepna asemin ama jong asolmang tai. Pakai thusei a kona, Pakai thusah a konin themgao ho chapangte khat chun agolte khat jah a chun aseijin, lungset tah in neisat lih tan, atia ahile agolpa chun asat lih tapoi. Asat lih lou phat in achapa chu, asat lih lou phat in khatpa chun asei tai, Nangman Pakai thusei nanit lou jeh hin vetan, kakoma kona napotdoh jou jou tengle sakeibahkai khat in natha ding ahitai, ati. Amapa chu agolpa koma kona apotdoh jou jouvin sakeibahkai khat hin ana lamtin in athat tai. Chujouvin mi chomkhat ma amudoh kit in ajah a chun aseijin, lungset tah in neisat lih jing tan, atile agolpa chun asat tah bah tan, nasatah in amavo tai. Hichun themgaopa chun apotdoh pai pai in lampia lengpa chu ana ngah jingin michom behseh in ana kisemin amitte chunga tina tomna khat hi ana kivei in ahi. Ahab lengpa hin ahin jot pa phat chun themgaopa jong chun ahung peng jah jingin asei tai. Nasohpa hi kei jong hi galmun a hin kaga pangin ahile, vetan sepai khat hin mi khat ahin manin kahenga ahin puilut tai. Chuin ama chun kajah a asei tai, hichepa hi ana chingin, ijemtia namansah a, hi namansah a ahile, ama khela nang nakitha jing ding ahi, achuti louva dangka talent khat a naleu jing ding ahin, tin. Hichea chun nasohpa keiman hoilam hama kakiseimo kah in amipa chu alhaimang jel jing tai, ati. Hichun Israel lengpan jong amapa jah a aseijin, nangman nangma thu nakitan ahitai, nathutan bangbang chun um jing hen, ati tai. Chutah chun themgaopa jong chun aluchang tina tomna kibeh chu aloilha jingin amitkhuh teni chunga konin akhoh lhan ahile, Israel lengpan jong ama chu themgao khat ahi ti ahedoh pai tai. Chule themgaopa chun lengpa jah a asei tai, Pakai in hitin aseije, keiman suhmang dinga kapeh mipa chunga nangma nakhut nalha talou jeh chun, nangma hinkho hi ama hinkho khela kila ding, namite hi nangma mite manna dinga mang ding ahitauve, tin aseiye, ati. Chuphat in Israel lengpa jong lunghimo tah le lungngui tah in a-in lama ache tan, Samaria lam ahung tai. First King chapter 21 verse 1. Ahab chule Naboth lengpi lei. Jezreel khopia Naboth kitipa hin Jezreel khoa chun lengpi lei khat ana neiyin, alengpi lei chu Samaria lengpa Ahab leng inpi kisahna komcha uma ahi. Chuin Ahab lengpan Naboth jah a chun aseijin hitin ati, kei din nalengpi lei khu neipe tan, keiman anche louhing tunan mang ingting, houin kibol inge, hunin kibol inge. Ajeh chu amun khu keima in komcha ahin anaiye. Akhel dingin keiman lengpi lei phajo cheh nape nange. Ahilouva nangin nadei joh ahijongle nangin nasah jat jat chu aman nape jing ing kate, ati. Ahivangin Naboth chun Ahab jah a aseijin, kapu kapate gou nangma kapeh jing ding pi chu Pakai eingaidam mei hen, tin aseiyin anompoi. Chuphat in Ahab in jong a-in lama akichen ajah a, Jezreel khoa Naboth kitipa thusei jeh chun lunghimo tah in le lungngui tah in a-in akijot tan. Ijeh inem itile Naboth hin keima kapu kapate gou hi nangma kapeh nape thei ponge, tia ana sei ahi. Ahab chun jalkhun a akijam den tan, akihei mangin an ne louvin aumtai. Hichun ajinun Jezebel chun Ahab henga ahungin ajah a aseitai. Ipi dinga hibanga lungkhim o nahi a, an ne louva um nahi ham atile chuin Ahab jong hin Jezebel jah a chun aseijin. Kalunghimo nahi, keiman Jezreel khoa mi Naboth kitipa jah a khun nalengpi lei khu sumin neichohsah tan, ahilouva le nangin nadei joh ahi jongle nakhel dingin lengpi lei chom khat nape nange tin kaseiyin ahile, aman eidonbut in kalengpi lei khu keiman nang nape thei ponge eitin ahi ati. Chuphat in ajinun Jezebel in Ahab jah a aseijin, hitobang mi nang hin Israel chunga lengvai napuh jou hi a ong, thoudoh in an kineh in lang lungthim kipah tah chun um jing tan. Jezreel mipa Naboth hon ken nape nave tangem ati. Jezebel chun Ahab min chun lekha ajih in abonchan Ahab mohor anamkhum cheh in alekha sut jouse chu Naboth toh khopi khat a cheng khom kho upa heng le milen milal te henga athot tai. Alekha thot ho songa hi Jezebel hin hitia asut ahi. An ngol din phung uvin lang Naboth kitipa hin mipi chungvuma tousah uvin. Chujou tengle Naboth chutoh ki-angngat tu tun duhdah bei mi ni tousah uvin lang amani chu Naboth khehnan thu seisah kit uvin hitin seilhon hen. Nangma Pathen le lengpa nagaosap e tisah un. Chujou tengle Naboth chu kaidoh uvin lang sungin seplih tauvin atin akisun e. Khopi sunga kho upa chengse le akho mite ahiuvin, khopi sunga cheng milen milal chengse ahiuvin, Jezebel in thu ahin thot bang bang uvin abol tauve. Jezebel in ahin thot lekha kisun bangin aheng uva aseipeh bang chun an ngol dingin asom uvin mipi chungvuma Naboth chu atousah tauve. Chuin mi duhdah bei ni ahung vahlut pai lhonin Naboth angsunga atou lhon tai. Hiche duhdah lou bei teni, mi teni hin Naboth chunga hehna thu alhut lhonin mipi angsunga chun hitin asei lhon e, Naboth hin Pathen le lengpa agaosap e ti ati lhon in. Hijeh chun mipin jong Naboth chu khopam langa apuidoh uvin sungtum akimat uvin aseplih den tauve. Chujouvin amahon Jezebel henga thu athot pai uvin hitin asei uve, Naboth sungin akisep in akithat tai atiuvin Naboth chu sungin akisep in chule athi lo tai ti thusim hi Jezebel in ajah doh phat chun Jezebel hin Ahab jah a asei pai jingin kipatdoh loi in lang Jezreel khoa mipa Naboth in lengpi lei suma chohsah dinga napeh lou khu galo loi tan ajeh chu Naboth chu ahing tapoi athi tai ati. Naboth athi tai ti Ahab in ajah doh jou jouvin Ahab jong Jezreel khoa mi Naboth kitipa lengpi lei lo din akipatdoh in achesuh pai pai jinge. Hichun Tisbe khoa mi Elijah henga Pakai in thu ahin sei a hitin asei je, kipatdoh loi in lang Samaria khopi a cheng Israel lengpa Ahab khu nakimupi loi in vetan, ama chu tuhin Naboth lengpi lei lo din acheng, achin alei lai a um pet ahi. Chuteng le aman Ahab jah a ana sei ding ahi. Pakai in hitin asei je, nangin mi nathat chule alengpi lei mun jong nalo ding ham ati katin. Chujongle nangman ajah a hitia nasei ding ahi. Pakai in hitin asei je, uichaten Naboth thisan ale le nau mun laitah a chu nangma thisan jong uichaten ahin le diu ahi, tin asei e katin ati. Ahab chun Elijah jah a agasei jin, Elijah jah a asei jin, vo kamelmapa nangin neimudoh kit diu ahitai ong atia atile Elijah chun adonbut pai jin, nang le nang Pakai mitmua thilse bol dinga soh banga nakijuhdoh jinga keiman nang kamatdoh kit nahitai. Vetan keiman nachunga setna kahin polut khum ding nahi, nangma kaphet ngim hel ding nahin Israel a Ahab mi ahi, tia kisei tapou chu chamlhat hihen soh hijongle pasal a kai kasuhbei hel ding ahi. Hitia hi nangma insunga jong Nebat chapa Jeroboam insunga tobang kahinsah ding ahi, Ahijah chapa Baasha insung tobang kahisah ding ahi. Nangman keima Meiphin lunghang jeh le Israel nachonset te sah jeh ahi. Chuteng le Jezebel chungchang thudol a hin Pakai in asei tai. Jezreel khosunga uichaten Jezebel thilong aneh diu ahi, ati. Chujongle koi hijeng jongle Ahab insung mi tapou chu uichan aneh ding, Ahab insung gamla a thiden aum ahile, achunga leng vachaten aneh diu ahi, tin asei e, ati. Mihem koima chan jong ajinu Jezebel kitinu ajol lhah a, Pakai mitmu a thilse bol dinga ama le ama kijuhdoh a Ahab kitipa tobang aum kha poi. Ahab kitipa chate masanga adel mangsa Amor mite chonna bang bangin thet aumtah milim doi jing ahouvin ahi. Elijah thusei chengse hi Ahab hin ajahdoh phat in aponsil abottel soh kei jingin, khaodip pon jinga kisilin ana ngolin khaodip pon chunga alum jin, alunglhai lou helin avah thai tan ahi. Hichun Tishbe khoa mi Israel henga chun Pakai in thu ahin seiyin hitin ati, Keima angsunga Ahab ama le ama akingaitom jing khu namu hitam? Hitobanga ama le ama nasatah a akingaitom jing jeh khun keiman ama hinlai chunga thilse kalhunsah lou ding ahitai. Ama vang achapa khanga vang Ahab insung mite chunga thilse kalhunsah ding ahi, tin asei tai.